Ya Allah, nih. Cicing. Ini sisir wae. Kadieu, ayo kadieu. Sini. Ngeganyem mulu. Zaman mesin dapet ya. Lagi dikerubungin fans. Hanif yang bener pecinya dong. Ya, mata sini. Sini deket. Nah, Yang bener pecinya Ujang yang rapihin. Ayo satu. Ayo sini. Ayo Bang Hanif. Satu. Mantap Bang Hanif. Tiga. Banyak lalat kadang angsa. Cakep. Angsa lari dekat telaga. Kadang cat budaya bangsa kita belajarin dan harus kita jaga. Masih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makin tawa aja.